Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv ho yuav coj peb sawv daws los mus paub txog vib thi kas xab email hais tias xab li cas yom. Yog hais tias thaum kuv mus tsev ces muaj ob peb leeg phooj ywg tias lawv tsis tau paub xab email li, kom kuv xab email rau lawv thiab kuv kuj xab email rau lawv thiab, tab sis mas lawv tsis paub xab ces thaum twg lawv yuav xab email thiab ces lawv pheej nug kuv kom kuv xab tas li thiab. Tsis tag li ntawd lawv tseem xab email xwb los tsis yuav pais tom hab kom muaj neeg xab email rau lawv tseem pais poob nyiaj thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav ua qhov clip video no los qhia hais tias xab email mas nws xab yooj yim thiab yom, tsis cam pes yuav pais xab tom hab na. Ua ntej tshaj plaws koj los pawj Safari los yog pawj Google Chrome ntawm no los yog koj pawj Internet Explorer los tau yom. Thaum koj pawj kiag pais rau lub nab tab xub thawj no ces koj phim gmail.com rau qhov no yom. Ces nws yuav tawm lub nab tab zoo li qhov koj pom ntawm no. Ces koj pais liaj qhov tias create account ntawm no yom. Ces nws yuav tawm ib lub nab tab zoo li no los, yuav muaj cov chaw vaj kom koj tawm npe tawm ub tawm no. Ces koj los tawm koj tej npe tej ub tej no rau qhov no yom. Ces no yog kuv qhia xwb ces kuv tso ib lub npe li cas los tau. Muaj neeg siv lawm ces lawv thiaj li muab lwm lub npe rau yus liaj seb yus nyiam lub npe cas, ces kuv los liaj lub CKKCK ntawm no. Ces los sau password. Tag ces koj los liaj vas dam pis koj yom. Tag ces koj los liaj ces koj yog phej nyim los phej xais. Tag ces koj los phim koj tus npawb thau rau qhov no. Tag ces los rau qhov no yom, lawv kom your current email address yom. Yog koj tsis tau muaj email ces koj tsis phim ua tsi li, ho yog koj muaj na ces koj mam phim. Ces no kuv qhia vib thi xab tias yus tsis tau muaj email dua ces tsis phim li ces koj pais rau next steps. Ces lawv kom yus pais agree pais nyeem lawv cov term of service no. Cov no yog cov nab nyuj npais ntawm lawv lub khoom Google hais tias yus siv email yus yuav tsum tau ua dab tsi, tau pab tib npav li cas tej no yom. Tab sis yog koj xab email koj yeej tsis ua phem, tsis nyeem li los tau, tab sis mas yog tias yus yeej tsis ua phem ces yus xab los siv yam zoo ces yus los agree qhov no ces email ces xam lev li no hab yom. Continue to email. Ces email xam lev liab luaib li no, welcome to email CHKK qhov no yom. Ces qhov no yog lawv qhia vib thi siv email rau yus. Ces thaum koj kawm vib thi siv email tag ces koj go to email ces nws yuav zoo no yom. Li no xwb, vib thi xab email ces tag no xwb. Ces yog koj yuav sau email rau lwm tus neeg ces koj pais los ntawm qhov compose ntawm no yom. Ces saib koj xav sau email rau leej twg ces koj los sau tus ntawd tus email na. Thiab koj los sau subject no yog huam qhov saib koj xav hais txog tsi, xws li koj xav hais txog meeting ces koj los sau about the meeting no yom. Tag ces koj los sau rau leej twg ces koj mam los sau niab nais hauv no xwb. Li no xwb vam hais tias qhov clip video ntawm no yuav pab tau tus phooj ywg uas tsis tau paub xab email dua los thiab. Kuv tsis tag ntawd xwb kuv tseem yuav qhia xab Facebook thiab YouTube tom txuas ntxiv tom ntej no, yog li ntawd thov koj pab tiv tam thiab yom. Li ntawd xwb ua tsaug ntau.